وچند کیلو وچند आहे सुरखियो او ماسیه ماسی خازر ماسی ریوارا او هاوینان ماسی خازر خوینا گرید سی ماسی به 5000 دینار و دستانانش عالم كثير ماسي حوز زين صور ذا كينوا وعواشنا يعني باش عالمتين دخول بازارمان الحمدلله باشە هەتا ئەوەیە خەڵکەی بەردەڕەش و دەروبەری بەردەڕەش میتێنەکردمە ماسی دەخۆن این مەتەقەکانە میتێنە لای مەماسیمە ماسیشی بەناودەنگە ئیشمان یانی لە کەمیدایە بەس پێش گاوێ ڕێگا بوو زۆر بازارمە خۆشتر بوو. فاشایی که امروز خیلی مدرن این فاشایی هستن که اینجان اینا فاشای کهنه است که ما میخریم اینا رو رنگشون میکنیم و امروز به مغازه ها میفروشیم. اینا خیلی امروز مدرن و این کار خیلی خوبه چون دیگه این فاشا دور ریخته نمیشه. اینا رو دوباره استفادهشون میکنیم به مردم به مشتری ما خیلی از اینا خوششون میاد. این فاشا حداقل 20 تا 30 سال کهنه هستن بعضیشون هم خیلی بیشتر شاید 30 تا 40 تا 50 سال. Jättefina mattor har de här. Och jag är ute efter en modern matta. En sån här decolorizer som är nere i, ja, det finns inte så mycket lugg kvar på den. I'm a founder of AgriHub, and I'm here to introduce Ukraine to foreign partners and investors, and we are going to talk about different opportunities that Ukraine is to offer for our international partners. I'm actually a postgraduate and I'm supporting a UN event supporting the SDGs for a sustainable future. Yeah, and I'm actually here, I arrived today, and I think it's amazing. You have a very diverse ambience, lots of people from everywhere, and the people are here to do something meaningful, to have an impact, to support and advance thoughtful leadership, women in leadership positions. So I think it's a really cool event. Yeah, I like it.